Busa khorok bano tiyei khorok snini nukhungo ajinai khorok sano bufa podolo chutipura thangnai bisi saromoi belai sak haimyangei thongaro klaijak nukhungo ajinai kebo kwrwing mabai bialo klai tongmani koktoma express ni mangpiligo koktoma angkha sabrum bakhastani chalita monobongkol amchaini takhuk podolo chontipura thangnai bisisa swkang sak derawoi rang pusia chugya phano nogo je malmata tongmani phalei sak naijakma jorabo sak nainarok bai sajakmani bini bohogo pathor tongo hwnui operation khaina nangnai yagulo takhuk podolo chontipura rang pusia bialungma bai nukhungo ajinai khorok sangei rang puisa kulogi angma bai busa butui no charina nangma bai operation khaiyawi no tongwi tongmani tabuk twrwk sak belai dorongei thongaro klaijak busa khorok bani bisingo khoroksa khe class 12 o tei khoroksa khe class 10 o swrwngwi tongo khorokni no belai no elem kwrwng phiaba rang puisa kwrwingma bai bialo klaijak borok nukhungo ajinai khorok sasi takhuk podolo chontipura thongaro klaijak bai nukhungo chamungni bial nungmungni bial wngwi tongkha lukulungno khurumui takhuk podolo chontipurani busa khorokrei koimung yaphalka bufano hamrina bagwi nango lukurokni chubamung sabrum ni simi Premanando Tripurani rohorjak koktoma express Basui? Dada jini dadani sakhami abo busuk bosor ongkha. 1.5 বছর 1.5 বছর ongkha. 1.5 বছরনি sikang rogo kono doctor rogo tlangjiya. Hoi ha tilangjak sonjui doctor ndr tilangmani tahu burok jubamani bithi lakhangmiya hoi ha tilangmani puna saroi aro thamadia chiro Le ugru ko pathor rok tung hani o report. pathor khajak Le bono to operation khlaina nang. operation khlain nangnai Le aro ha doctor gojar tilangla hamnaini bakha kapli le ning nijini rang badi tlang rang to kri tungu nabla rang nakri krui kri bini bagai tlang krui mayang. kalai matong Tua sana musung jara TV rogo nai tung do. Dada hamnani bagai tua sana musung nung. puna hamran bai naipli Parahe sini angkel kalayo totoi dottom hom tripura bunusung tini bini basa khamjak kalaijak rugi kalaijak 1.5 বছর tongjak lai bunusung tini nayani phaimani raijong phai nukhayo bini 300 boro gorjak bo saktoi choliani se ekdom osubida hintong tago kalaisung bo ja sumani bini bata bopheong bini Patio Sojon rok sini parani elaka basi rok ja sungmani sung layoi singbo tongmani isuk sungbo joto kwrwi sabrok ba sung aro busuk phari thai sini je sungmani sungbo roi naijak tei sung ar sombop nukhudia lai sung joto Tripurani kha kaham lukurongno sung hambai maru norok koha ong khogni ong nok suwahlai bo tei oisa bini rugi hamnai hinui sung khasong bini thani ar kono lama kwrwi bini serok bo posa ledot Kalaibo bini broi nodai salayani na serongno salayani na bo sakte solayani bini tabo poribar birat jengjal klai tongjak lai jotoni thani ang kaham Tripuras lukorokni thani ang sano norok kohaong khongniong nongdo rangsa krupayo sandia lai nokja sumani kohaong khongniong juru kama lai bini rugi te oisa gamung nahinai ang khakal